Assalamualaikum warahmatullahi. Kato dibukak jo bismillah, jo bismillah karajo dimulai. Ha, sanak, sobok baliak samo ambo Ajo Enek. Kali kini Ajo sadang ado di daerah Jondol, kalau ndak salah jo sanak ah. Beko jo tanyo nah di ma namo tampek, sobok merek nampak sanak. Nah, sasuai jo ari ka ari, minggu ka minggu sanak, bahwasanyo di dalam agamo kito, kebersihan dan sebagian dari iman. Kebersihan dari sebagian dari iman tu adalah bagi abah supayo awak tetap barasiah sanak. Barasiah baju, barasiah pakaian, hati, pikiran, lingkungan, tampek, tampek ka jalan, tampek ka musajik, pokoknyo barasiah sadolah sanak. Itu sebagian dari iman. Kali kini Ajo sadang ado di program Barasiah Kampuang. Kali kini ko kito mancaliak dunsanak-dunsanak kito sadang mambarasiahan kampuang sanak. Jadi, baa bana bisa bakumpua inyo dunsanak kito ko di siko dalam acara program Barasiah Kampuang sanak. Kito caliak, kito simak, dan kito ikuti dalam program Barasiah Kampuang hanyo di Padang TV samo Ajo Enek. Sanak, bak kato undang-undang urang Minang, sanak, caciok bak naiak ayam, sadancian bak basi, barek samo dipikua, ingan samo dijinjiang. Kalau lah basamo, karajo ko pasti manjadi sanak. Dalam undang-undang Minang, ciek lai sanak, nan ketek lah musyawarek, gadang lah mupakaik, tuo tampek batanyo. Ha, di siko ko basobok sanak, basaiyo dunsanak kito yang di kampuang ko untuak mambarasiahan kampuang sanak. Itu tadi di program Barasiah Kampuang.